بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah pada kesempatan yang singkat ini kami ada sedikit bekal-bekal untuk menuju ke Baitullah untuk kita datang melaksanakan haji dan umrah. Yang pertama bahwasanya sesungguhnya pada haji dan umrah itu terdapat padanya keutamaan apabila kita melaksanakannya dalam keadaan kita ikhlas dan juga kita lakukan sesuai dengan petunjuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di antara keutamaan-keutamaan tersebut nabi alaihi salatu wasallam pernah ditanya sebagaimana datang dalam hadisnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang muttafaqun alaihi dalam sahih Bukhari dan Muslim. Berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdal? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya amalan apakah yang paling afdal? Qala maka yang pertama beliau katakan imanun billahi wa rasulih. Beriman terhadap Allah dan rasulnya. Qila thumma madza? kemudian beliau ditanya lagi kemudian amalan apa lagi ya Rasulullah qala al jihadu fi sabilillah berjihad di jalan Allah qila thumma madza kemudian beliau ditanya lagi amalan apa lagi wahai Rasulullah qala hajjun mabrur haji mabrur itu haji yang tidak disertai dengan pelanggaran perbuatan maksih. maksiat demikian pula dalam sahih Bukhari juga Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha pernah berkata ya Rasulullah naral jihadah afdhal al amal wahai Rasulullah kami melihat bahwasanya jihad ini adalah seafdhal afdhal amalan afala nujahidu tidakkah sebaiknya kami para wanita ikut berjihad berperang wahai Rasulullah qala la kata beliau jangan tidak lakin Lakinna afdhal al-jihad hajjun mabrur. Akan tetapi kata Nabi alaihi salatu wasalam, ya sebaik -baik. dan si afdhal afdhal jihad itu adalah haji mabrur. Itu haji yang tidak bercampur dengan perbuatan maksiat kepasikan selama seseorang ya dalam keadaan ihram di sana. juga Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan dalam hadis yang diriwatkan oleh al-Imam Bukhari dan Muslim dari hadisnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu Al al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma bahwasanya umrah ke umrah berikutnya adalah merupakan penggugur-penggugur dosa di antara keduanya dari satu umrah ke umrah yang berikutnya wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al jannah dan haji mabrur tidak ada balasan untuknya kecuali adalah ajannah surga Dibikin pula dalam sahih bukhari dan juga semakna dalam sahih muslim dari hadisnya abu hurairah radhiyallahu anhu beliau mengatakan sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man hajjalillahi falam yarfuth wa lam yabsuq raja'a ka yaumi ummu siapa saja yang berhaji karena Allah nah ini pentingnya kita memperhatikan niat-niat niat kita man hajja lillah siapa saja yang berhaji karena Allah falam yarfuth kemudian tidak melakukan rafath eh, tidak melakukan hubungan suami istri tidak mengucapkan ucapan yang mengarah kepada ucapan-ucapan porno selama dia ihram ya walam yabsuq kemudian tidak melakukan kepasikan maksiat di sana raja'a ka yaumi hu ummu maka dia kembali nantinya seperti pada hari ibunya melahirkannya ya, maka luar biasa keutamaan yang bisa kita dapatkan bagi orang-orang yang pergi berangkat haji dan umrah lillahi taala karena itu jemaah sekalian yang hendaknya kita sekali lagi ya membaguskan dan memperbaiki niat kita ketika kita berangkat untuk melaksanakan haji dan umrah. Ini sedikit yang bisa kita sampaikan pada majelis yang pertama ini tentang keutamaan haji umrah bagi yang melaksanakannya dengan penuh keikhlasan mengharap wajah Allah, mengharapkan surga Allah Subhanahu wa taala, bukan pujian bukan sanjungan yang diharapkan karena yang demikian itu ya bisa membatalkan ya amalan-amalan kebaikan kita. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, yuf'alaihim a'maluhum <-tuh> fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladziina laisa lahum bil akhirati illa an-nar wa habita ma san'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Perhatikan Allah memberikan ancaman bagi orang-orang yang menginginkan kehidupan dunia dan perhiasannya saja. Allah mengatakan ulaika laisalahum fil akhirati illa nar. Mereka itu tidak ada bagian bagi mereka di akhirat kelak kecuali hanya neraka. Wa habita ma sana'u fiha dan batal. Ya, dan batil apa yang mereka kerjakan di dalamnya. Ya. nah wa habita ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Juga Allah mengatakan ayat yang lain, Man كَانَ يُرِيدُ الْعَاجِلَةَ عَجَّلْنَا لَهُ kita مَا sana. لِمَنْ yang ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ ajaklah kita مَذْمُومًا sana. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا ajaklah وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ كَانَ yang مَشْكُورًا mengajak kita, sekalian yang yang kita, ajaklah kita ke sana. kita, ajaklah kita ke sana. kita, kita yang ingin Dan yang Dan ya sehingga kita bisa ikhlas dalam melaksanakannya dan juga kita berupaya berusaha menjalankannya sesuai dengan petunjuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita pelajari rukun-rukunnya kewajiban-kewajibannya kemudian juga hal-hal yang bisa menyempurnakan berupa sunnah-sunnahnya yang dengannya bisa kita meraih pahala lebih banyak lagi demikian pada majelis yang singkat ini semoga bermanfaat alhamdulillah